Songkrani pidustusel. Kui näha, siis Songkrani põhifookuseks on vesi ja veepüstolid, sest just nimelt vesi on see, mis on meile kõigile üks suur õnnistus ja kui me teist veega pritsime, siis see näitab justkui meie õnnistust teiste vastu. Ja oleme siis jõudnud Kaosani, mis on nagu näha kõige populaarsemaid selle festivali kohti. Ja tegelikult üldse Kaosani tänava puhul on tegemist Bangkoki ühe kõige populaarsema ja üldse mitte ainult Bangkoki, vaid ka Aasia kõige populaarsema peotänavaga. Ja samuti on siin palju street foodi, tänavatoitu. Ausalt, imeline on kõndida lihtsalt tühjal tänaval, kus ei ole inimesi. Siis saad ikka aru, kui eestlane sa oled. Mina seekord Kaosani teed lõpuni ei teinud. Jõudsin umbes poole peale ja siis vaatasin, et asi läks liiga hulluks kätte. Ja keerasin ümber, mõtlesin, et kas oleks mõttekas minna edasi või tagasi, aga alguses oli nagu vähem rahvast, et siis oli mõttekas keerata ikkagi ots ümber ja tulla samad teed pidi tagasi. Hei! Käes on Songkrani 3. päev, käes on laupäev ja uued veesajad ootavad pidamist. Täna on siis plaan minna või alustada õigemini uuest kohast, ühest kõige suuremast kaubanduskeskuse õuealalt ja vaadata edasi siis kuhu ja mida. Songkrani peetakse igal pool üle Bangkoki, üle Tai, aga välja on kujunenud sellised põhikohad, kus on siis rohkem rahvast ja paremad alad ka, kus siis nagu see suurem rahvamass saab koguneda. Oleme jõudnud siis sihtpunkti Icon Siami, aga paistab, et olen ainukene relvaga. Ja teisi festivalilisi ei ole veel näha, aga võib-olla olen ma vales kohas, ma ei tea. Siam Malli puhul on tegemist siis, Icon Siam Malli puhul, kuna siin on mitmeid Siam Malle, on tegemist siis ühe uhkeima kaubanduskeskusega Bangkokis. Ja üldse, kui me räägime kaubanduskeskuste kultuurist, siis see on väga hinnas ja üks põhilisi ajavetmise viise, kuidas Bangkoki elanikud ja turistid siin aega veedavad, sest ütleme ausalt, kui õues on 43 kraadi, siis ongi mõnus olla konditsioneeridega kaubanduskeskustes. Siiski olen üles leidnud festivalis, nagu näha, siis on igasuguseid põnevaid relvi ja mitte tavalisi veepüstoleid, vaid sutsu võimsamaid. Lähme vaatame siis, kuidas on meeleolud Icon Siam Mallis ja olen siit kinni püüdnud Sally, kes on pärit Bangkokist ja küsime siis kohalikult inimeselt, mida Songkran tähendab. So, hi Sally. Hi there. How are you enjoying the Songkran? It's pretty good in here. It's my first time to spend time in Bangkok also about this Songkran festival. What does Songkran mean for you? What does Songkran mean?
For Thai people, it is a new year, but it's not like actually like a new year. But at the summer in Thailand, it's really hot as well. So the people they like to enjoy to playing the water for each other, yeah, to have fun. It's Thai people they really like it about Songkran festival. Cool. And do you think that it's like in Bangkok, it's super awesome, but is it everywhere like this? Yeah, it's have everywhere. Everywhere in Thailand have Songkran, but I really recommend Kranchi more than Bangkok because it's my hometown. It's more fun. I don't know. Maybe in Chonburi, Bang San. Yeah, Thai people they know. What is your hometown called? My hometown called Ratchaburi. Yeah. Nice. And it's gonna be like this for 4 days, sorry, right? Yeah. 4 year, 4 day allow. It depends. So thank you, Sally, and have a nice Songkran. Have a nice Songkran. nii, mis on ülitore, on just see, et nii suured, väiksed on kõik kokku tulnud, et koos lõbutseda ja vaatame. Hello, happy Songkran. Happy. Are you from Thailand? Thailand. I'm here. I'm Thailand. From Bangkok? Bangkok. Can I ask you, what does Songkran mean for you? ความหมายสงกรานต์ว่าไง Spread me. Spread me. So it's a Thai New Year, and it's the biggest celebration of the year. Yes, celebration. Ma arvan, et siinkohal oleks paslik ka selle ülevaatega lõpetada, sellepärast Happy Songkran! Siis pidu küll jätkub veel ametlikult, see peaks kestma tänaseni, aga noh, inimesed ütlevad, et ikkagi homme ja ülehomme ka veel, aga 3 päeva on juba peetud seda festivali ja ülimalt vahva aeg on olnud ja ma arvan, et on saadud küll piisavalt juba ennast veega üle kasta ja teist samuti ja näha kõike ja kogeda on ülimalt kihvt, sest eriliseks teeb ta selle muidugi asjaolu, et see on esimene Songkran üle pärast Covidit ehk siis rahvas on erakordselt elevil selle kogu festivali üle. Aga aitäh, et olite siin minuga väiksel 3-päevasel Songkrani reisil Bangkokis ja ma loodan, et saite midagi uut teada, sest mina isiklikult ei teadnud sellest festivalist varem midagi ja kindlasti peatsete kohtumisteni. Olge mõnusad!